Pehja partit. Niipä natukene karta partte meil. On niipäivä. Partit tulid päris kaldale kohe. No, mis värised siin nüüd? Ipe, kuule, mis värk sul on nende partidega? Kardad või? Kas sa kardad parte? Tuled kohe minu juurde. Ei pea neid kartma, näe, vaata. Toimetavad siin. Mine vaata neid lähemalt. Ei taha või? Ei taha. Oled siin mu jalge vahel ja ei julgi minna lähemale, jah? Sest noh, pardid ikkagi. On nii või? Ei, ma ei võta siin sülle, kuule pardid on ju. Ja muidugi, ma saan aru. Aga pardid on nippe. Need on pardid, nad ei tule sind hammustama. Nippe kuule. Ha? Ei taha minna lähemale vaatama parte või? Sul ei tundu huvitav, Ipe, et on pardid nii lähedal või? Seal on pardid, jah, kujutakse pilti. Sulistavad roostikus, on mida pesta. On niisugune lause, Ipe. Ega ma ei saa siin lahti, lahti siin lähed vette ujuma. Ipe, kas sa oled täna hirmun natuke metsast või? Oled või? Kuule. On natuke jube metsas või? Ma lähme edasi siis. Kus nüüd pardid ei huvita, lähme siis edasi. Üppe põhi metsas on istuda maha ja kuulatuda. On nii, jah. Kui peaga metsas käia, siis oleks põhimõtteliselt nii. Kolm sammu, siis istume järgmised 10 minutit ja kuulatume. Sa ainult kuulatu. On ju? Võta hetki ja mõtle ain. Tuleb välja, et Ipe on seltskondlik, sest et sihuke tõmme läks lahti, kui seal ees läheb üks mees. Kuidas? Tahaks minna tegema kohe tutvust temaga. Niimoodi tõmbab kohe, niimoodi tõmbab. Niimoodi. Kiiresti. Saaks ainult minna. On nii või, koer? Noh, metsade jakab otsa saama, Ipe, jah. Vahepeal on liigud päris kiiresti. Tõen huvi on suur ja siis jälle tuleb. Hirmunud Ipe välja. Seisatab ja mõtleb, et mis saab. Noh, mida? Noh, Ipekene. Jälle inimene. On huvitav. Väga huvitav. Ja. Nii, oota, Ipe, siin on näe. Marjad. Jaha, mingit kõna, pihlakad, kohe. Kas meie teekond saab otsa metsas?
Buen día.